Kaidamara Sabjun Taicini Kumlun Sabjun ni jara Haijanai Boronoba ani Kaka Hamte Hamjama Tai O Thelano Kaham Kai Musang Riwoi Naithok Riwoi Habu Sarna ni Bagai jara Nainai Thainai Joto Takok Bokok Songnobo ani Kaka Ham Yaparu Kokungkha Oro tini Rajnaitik Boktitaya Ang Sanani Naimakai Jeung World Cup खेलारok बायरो थांनि नायमाय आफानो चिनो याखलि एकाडेमी माथो तिनि जों कायसा वर्ल्ड कप बाहायनो चिनि ओ तिप्रा हास्तेनि जों नायमानानै हने आं वानसुगो आबुनि बिसिं तिनो गोबां बा साननो याखै एगाकाय अरो आङो कमनो सानानि मुसुंगो जे बुबागरानि तै फांबाय एडिसिओ जों पजा याचाकमानि यागुलो जे यापिरि ताबुसक जरा रमजाखा Abone bisingo siklaro je lama sitrawo himui tongmani draksawo aroni hoite borokno kipli tumnani bagai je football tournament thangnai 19 tarik Agust chini gubagra bir bikram ateno sanismi je chengmani kathar salo amor tabo turuk je junalo je umani junalni bisingo no tabo oro tini final ungane oro je final je jitinai borok kaisa junal be junal khelawo borok thanai quarter final borok budoi thangane ka ang tini borok sanani musungo noro oro je jitimani omo tini do konei party ni bisong kaisa jitinai kaisa harinai haipano boka thinani kokre taklai tungkai pana khali jitinai bagai noro malsai toknai hingga kai ta kaisa othmani bising tino noro national level thunani hai kai noro serengdi noro exercise undi khlaidi hingga kau thumani bisingke যেমন जों drugs ni yakar mani aroni yak ni hoite যেমন yakari phaima mani ahai norni soriba exercise khaika kai soriba hamnai gobang ma rok sitara rok yak ko phaimangla hingga kai ang khanawo je chini o tournament ni final o ko khumulungo no ungnai hingga adino ko baisung butia final ni kok tongo ang khaklai baisung butia bo asalo norok bai 10 hoite 15 minit thungnani ne ang khanaja ega kai जों khatungnai chini o tibra hasteni especially chin tibra sarong no tui je khela o football tournament mani mo thunangni bagai kaisa chatting goi busawana ebong chini sikla rong no national level lo muthungai borong no borom tubui phayane ne ang wansugo ega taitamo sanai tinin khela o jotono kaham kerengkai jotono subamani bisingte naithok kai ungkon oro player rongni je dress sumani nungmabaino ang wansuka borok tini dui party no kaham thungnai ebong mokhang kesengkhai no borok thengai koplai lainai chaitok lainai hambai